Loke ta e notisianan polisial, awe tambe nos tin un kompilashon prepará pa abo televidente. Un saludo na bo i laga nos ban mesora p'e itemnan polisial. Riba Perseusweg na altura di antes Isla Berde, einan polis a para un vehíkulo ku dos hòmber aden despues ku nan ta tin sospecho ku nan a kibra un vehíkulo ku tabata stashoná na altura di Pisina Benny Leito. A mira e vehíkulo ku e dos hòmbernan aden i despues a tuma nota di un vehíkulo Kia glas kibrá. A para e outo i a kuminsá mesora ku investigashonnan. A bai bèk na e sitio na altura di pisina pa wak kiko a pasa. Na dado momento a sali na kla ku e vehíkulo ku a keda kibrá, e dos hòmbernan aki no tin nada nada di aber. Ta un outo nan a bai tèst djis den serkania i a kere ku ta nan a kibra glas. Tabata dos hòmber ku tabata laborando i nan a duna di konosé ku hamas nan ta kana hasi e kosnan ei. E polisnan despues di a investigá a laga e hòmbernan bai. Tabata un momento poko laf pa nan, pero polis tin ku hasi nan trabou i si bo no tin nada nada ke ber, nada no ta pasa bo. Despues di e parti ei e dos hòmbernan a sigui nan kaminda i a sigui ku nan trabounan di tur dia. Simplemente nan tabata na un sitio kaminda malechornan ya a pasa un ratu promé. Hòmber den su pikòp riba kaminda ku ta kondusí pa Julianabrug direkshon Dòmi ta pèrdè kòntròl i dal violentamente kontra vanrail. E aksidente aki tuma lugá den orante anochi. Polis a keda notifiká i un patruya polisial a bai nan djis pegá ku kadaster i a haña e shofèr sintá den outo pero e no tabata heridá. E manera ku e pikòp a keda a pensa sigur ku e shofèr ta heridá. Ambulans a keda pidí pero na momento ku paramedikonan a yega a tuma nota ku tur kos ta okey i nan a bandoná e sitio. E via keda será pa un ratu ya ku bomberonan tabata nesesario pa basha santu riba zeta ku ta tin riba kaminda. I tambe a pidi pa kran pa hisa e vehíkulo despues ku forensas a kaba ku e investigashonnan. Entre aksidentenan di outo ku polis a bai duna asistensia, ta tin un aksidente na e krusada na Erosweg Jongbloedweg. Einan ta pa falta di dunamentu di preferensia tres vehíkulo aksidentá. Ta tin dos persona ku a sali heridá for di aksidente aki. Otro aksidente tabata na Puebloweg, krusada Comanchestraat. Einan tambe vehíkulonan a dal pa falta di dunamentu di preferensia. Remarkabel ta hopi di aksidentenan ku forenses i polis ta atendé kuné ku personanan no ta duna preferensia na esnan ku tine. Akinan tres persona a resultá heridá, segun informashon ku nos ta disponé di dje. Un siudadano ku tabata na altura di un snack riba Rooseveltweg, djis promé ku yega e krusada Cabo Berdeweg, a tuma nota di huma ta sali for di un mondi i na e sitio ei tin un kas ku no ta habitá ku ya den pasado a kima. Pa evitá ku ta un kandela tin ku por ekspandé, a disidí di yama polis pa asina tuma nota di un ke otro. Un patruya yega einan i agentenan a tuma nota ku ta tin un kandela na e kas i ta ku un hòmber adikto na droga a sendé. A e hòmber einan i a papia kuné riba loke el a hasi. No tabata un kandela grandi i esei ta motibu ku bisiñanan a yuda polis ku dos hèmber di awa i a paga e kandela mesora. Esei ta pa evitá tambe ku e huma ta kansa e klientenan na e snèk ku ta den serkania. Esaki ta tur loke nos a tin prepará pa bo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.